Moni ndine chake. Kodi munayamba pomwamva za Tanganyika laughter epidemic? Zinapangika ku Tanganyika, nthawi imeneyo ankayitcha Tanganyika, koma ndi ku Tanzania, mu chaka cha 1962. Mu January 1962, ku skulu ina ya mission ya boarding ya atsikana yotchedwa Kashasha, mmudzi omwe unali pafupi ndi Lake Victoria otchedwa Kashashayo, kunali ana skulu kumeneko atsikana analiko ana 159. Boarding school ya ana adzaka 12 mpaka na 18. Ndi tsiku lina mu January atsikana atatu anayamba kuseka. Anayamba kuseka, kumangoseka osasiya, kuseka aziphunzitsi anawa ndi chani, kumangoseka kena kumusakhalitsa ana ina anayamba kuseka nawo. Kuyamba zinkaoneka ngati zachibwana, koma ana acha samasiya mangoseka mpaka na kumathama hours. Kena ina amene amaseka amatopa kuseka kuyamba kumalira, ena kumafuula, ena mpaka kumakomoka, akangodzidzimuka upitiriza be kuseka. Mpaka na inasanduka kesi yoti kuita na madokotala kuti ana ambiri akungoseka. Ana akwana ana 95 omwe amaseka, kumangoseka osasiya, mpaka na zinayamba kuopsa kuti ana wakanga tikuseka kwa kupatsirana. Koma nozimayipa kuti sakusiya mpaka na kutha tsiku mpaka masiku awiri osagona kumangoseka. Ndi anaona kuti yayi titseke skulu, anawati atani tapitise kwawo. Ndi anatumiza anaja m'midzi mwa kwawo, anatseka skulu ija. Ndi zitakhala ngati zasintha, anayita naso anaja ku skulu. Atangofika anaja so anayamba kuseka, koma kuseka kujano anapasiraso ana ina 57, kukhala no 100 chakuti ana umangoseka. Anatseka so skulu nkuwatumiza mmakwawo. Atatumiza mmakwawo, anapezeka kuti midzi ya pafupi, mudzi wina otchedwa Shamba, anthu oposa 200 nawo sanayamba kuseka. Kumangoseka, akatopa kuseka uchamba kufuula, kena kukomoka. Ena amatuluka rush, akamaseka kena kubasukhala ndi rush topitoseri. Ena basa adzipanga ngati kuti angonjenjemera. Akasiya choncho kena kwazingoseka kuseka ati mpaka kugwa pasi kuseka. Zosadziwika kuna kuti chikuchitika ndi chani. Boma linasumira skulu ija ya ku Kashasha komwe zinayambirira kuja kuna kuti inuyo fachani munaleka kwasungana ku skulu kumpaka na tichite study timve kuti chapangisa anawa ndi chani mukuwatumiza mmakwawo. Malipeto ake mudzi watani wachitidwa affect. Kwa mosakhalitsa anapeza kuti maskulu ena 14 kumeneko sawana akungoseka. Zonse zinakhala ngati zachita spread midzi ina yomwe inali pafupi. Mpaka na madoctors ena ochoka ku UK anapita kuti akathe kumvetsetsa kuti chikuchitika ndi chani, atayitanidwa. Koma palibe amene amamvetsetsa kuti ndi chani. Kwambiri anali anthu onena kuti achichepere osati akuluakulu. Anakhala kupanga studies akudya madzi kuti kapena zili contaminated, kapena anawo ali ndi virus, matenda ena ake. Samapeza ndi matenda ena yonse, sanapeze contamination pena paliponse. Koma anthu oposa 1000 anachitidwa affect. Ndipo kuseka kunapitirira mpaka na 18 months, kuchoka 1962 mpaka na 1963. Anthu akumaseka choncho, kenako zinangopeza kuti zinangosiya pazokha, mopanda so chifukwaso kuti zasiya bwanji zinangosiya. Ndi akhala akuchita study kufufuza kunena kuti chinapangisa ndi chani. Ena kuti yayi stress yanawo, ena ali yayi basi anthu akakhala ndi mantha pena zimachita spread, amachita react mosiyanasiyana. Ma explanations oti osamveka ayi, koma ndi ma explanations amene anapereka. Palibe cheni chomwe chimadziwika kuti chinapangisa zimenezi ndi chani. Ndipo ndi event yodziwika yotchuka kwambiri, laughing epidemic ya ku Tanganyika. Nthawi imene atangolandira kumene ufulu kuti akusanduka no Tanzania. Imeneyo ndi laughing epidemic yomwe inapangika for 18 months midzi ya ku Tanzania, anthu akungoseka. Zikomo kwambiri.